Kraws chang kan soi hian Isuan kan ta na anun lana athi na kha hani a pathian mangai na thuk zia hi aman apek na sanzia atang hian alang chiang thin ani chu man chu Isua thisen hi ani thuthlung hlui hian pathian in Isua thisen ala chwa tur thu enterin min ko hwa kan nuna hian thu a kan shet si ataka kan ti lo thil tam tak a om china tuna chuan Isua thisen hi engtin nge atakin kan manang ti le athil ti theina chu kan zir ho don ani abuljan na atan thu pon bung som pan hi chang som pakhat lo chiarila nima sela beram no thisen awang le anshia tirna thu awangin ani chu an hne ani thi ngam khopin annun na an ngai ne boka he chang hian hun to pa leile van indona chungchang asoya van tir kote le setana le atir kote indona khovela ring tu te po hi kan tel ve renga pathian ne na lom thu omro se ne na chu kan ta ani awangin he changa hian chu indona ama ring tu te lo tho ve dan tur asoya van tir koten chu thu chu an ron puang ani ma se ring tu te tan chau an ne a ati a hne tu te hi Isua hne na trom pui tu ring tu te kan ni a tunge kan hne achu kan ti chuan setana ani chu tiang ani chuan setana nen kan inkara indona a om reng ani chu kan inkara tlazep an omlo ani chu an hne ani ti in asoi kha an hne ati si chuan engtinge an hne tak ti khazon na poimu em mai chu ani ta a ne ti sha chu anwam ma se engtia hne turge ti lai takhi kan sha tur chu ani engtinge an hne kan ti chuan a chan na chu beram no thisen le an sha tirna awangin ani chuan eng angring tu ten nge setana chu hne thin kan ti chuan thi ngam khopa an nun na ngai nep tu ring tu te chuan setana chu an hne thin ani ring tu an ma ni nun zong pathian ta na hlan tu te chung ring tu te chu setanan a hlaute an ne zok thin ani thi ngam khopa nun hlan chu engti na nge an thi thak ani poin pathian du dan anga kal ngam te nungdama omreng kha an thlak hlel ber ani lawa pathian ta na rin om le adu zong engtiklai poti hi ani sipai nun hi tam tak chuan kan sha thiam phak lawang thi na kautla nga po dak se thi ngam tura kalte anni a keipo British Army ya indo pui pani na akhan kumnga le chan ve lai ti luina in ka tang ve a ti luina hani awang khan kan commanding officer khan inun na der thongin a om lawang min ti a sipai pa ngai te ro chu thi mai theidin huna tingin an lu thin thung ani chu tiang che chuan lalpa sipai tha te po thi ngama be tu te hi setana hlauring tu te chu an ne thin nun na thap ngai ani po in mel ma chu an be mia mai ani setanan a hlauring tu te chu pathian ta na ma ni nun hlan ngam te chu an ni nun he arei lo asin chatuan dai tur po ani lawa chatuan ro puina lo khupa khuvel rei lo te chen hi a athak zia hi in ngai to ave nga em chatuan nun na hlut zia sha thi awa poimo em katana thil poimo ber chu pathian du dana nun man hi ani a chang pakhat du deuh ka nei chu Johana thon khat bung ni chang som pasari khovel hi achak na te chopin abaural mek ani pathian du zong ti tu te ero chu kum khwa in an om rengang I du dan kha pathian du dan nen a in mil huna boral lovin ipil don lo ani ne thei lo nging thei lo I lo ni don nia chuti huna chuan itan thi emo dam emo ain angreng to ang beram no thisena setana hne le athoshia tirna manga setana ne kha enge om ziani ang he pathian thu tak hlu em mai hi kumrei fe atang khan lalpan min pe ve a engthil ma in aleizo lawang dollar makta duai engzat pon leitum la atok zo lawang khovel poisa engzat ma in he thu hlut na hi aleizo lo ani chu thu tak thu chu lo soi fia donila uluk devin in lo ngai thlodonia pathian thu kan shia tirna le Isua thisenin kan tan atho te mangin setana kan hne ani soirwa lang ule pathian thu kan shia tirna le Isua thisenin kan tan atho te mangin setana kan hne ani
Thutlung thar kalhlen kut omzia kan soifia anga chumi atan chuan thutlung hlui lam atangin entir na tur kan la chuak anga thutlung hluia chuan kalhlen kut atan kut beram kha an hlana chu chuan Israel mi pui zong zong aveng him ani ma se kha beram le athisen mangkhan ti tur neu an nga ani Exodus bungsom pani ami kan chiar ma in Korinthon khat bunga chang sari ami kha chinchia lok ila kan kalhlen kut na tur po antal to sia Krista ngei chu kan kalhlen kut na Krista ngei po chu in thoinan kan aya hlan ani to sia ti in King James version a chuan aziaka heta polan asoi omzia chu thutlung hluia aigupta kalhlen kut kha Isua Kraws thia kantana a in hlan na tur shillok na haang ani a Krista chu kalhlen kut dik tak ani Isua thisen ngei kha chatuana tan tlan na min tho saktu ani si a ti chuan Israel ho in beram no thisen kalhlen kuta an mandan khan thil tam tak min zirtir anaya Exodus bungsom pani lam lo en ila he kalhlen kut mandan hian chungkwa pa bermo phurna sanzia a entira Israel chungkwa khan mi puite ta na an himna le an chandam na nei tu chu pa te an ni thin pa berin an mo phurna an hlen lo chuan kalhlen kut khan aveng him theidon lo ani tunlai huna po hian khotlang in har sanna kan to tam tak hi chungkwa pa berin anti turan ti lo wang anitlang pui thin nu le pa tam tak fa te a har satna nei ka counseling to zinga fa ten ti tur anti lo ain nu le pa in an mo phurna an hlen masak lo wang ani zel thin abortion drug addiction chungko ke chiale khotlanga solna chi sang te hi chungko a pa in ati tur ati lo wang ani thin Israel te a khachuan pa in an mo phurna han hlen zat wangin kalhlen kut kha a hlot ling thin ani Exodus bungsom pani chang somni pakhat atanga somni pathum tin mausian Israel upaho zong chu ako khom tira an hnena chung kotinin beram no te chu vala chuak ta ula kalhen na tur tal ro tin husop kaw in la anga mai hu na thisena chuan in zuhnim anga kongkalu chunga le kongkabiang pahnia chuan mai hu na thisen chu ta lang cheu tin khovar ma lo chuan tu ma ni in ata in chuak tur ani love lalpa chu aigupta mi te tilum turin alokal tlang don si a ti chuan kongkalu chung le kongkabiang pahnia thisen kai a mu chuan lalpa chuan kongka chu akal hlen anga in chunga chuan nangma ni tilum turin ti boral tu chu aron lu tir lawang hei hi kalhlen kut ani na chan ani a pathian in kongkabianga thisen kai a mu chu akal kana akal hlen zel don ani ti chuan engtin nge an lo him tak dan kha kan soi zelang chungkwa pa ber cheu khan an chungkwa atan beram no an kai chuak anga kha beram no kha an chungko swal thoi nan cheu hlanin an talta a athisen chu chotola anda ang beram no thisen kha ahlo in apoi motlat ani farkhat po leya afar tur ani lo ti chuan beram no an tal chu athi a athisen chu chotola anda veka ven himna entir na turin ti chuan kha thisen chotola anda cheu kha anma ni in chewa an kokka bianga anta don ani chu an kongkalu chung le asir ton tona an hnoi kai vek anga ma se kongka hnuaya chuan hnoi lo tur ani thisen kha ke a kalkan tur ani lo awangin kongka chung le asir tona an hnoi na tur manro atan khan husop man tur ani a Middle East a chuan husop hi nim chau du le tam em mai ani a kha husop nim kha an thliak anga beram no thisena an chia anga kongka biang hnoi nan an mangdon ani chu husop hi nim mai ni si chandam na ta na man ru tangkai tak ani thung ti chuan pathian in ti tur dang apele a chu an kongka a beram thisen an hnoi to chuan kongka pon lama chua to mia lo tur ani
thisen hnoi na pi alam le pon lama I chwa chuan ven him na pon lama ang ini to ti na ni chu petera thon khat bung kha chang khat le chang ni lo en lok ila petera Isua Krista tir ko chuan Ponto ramte Galatia ramte Cappadocia ramte Asia ramte Bithunia ramte a dar ho oi tur le Isua Krista thisen the dong tura tharau ti shana pa pathian shiat loka anga thlante hne na chuan inchunga khongai na le remna ti punin omro se oi tur le Isua Krista thisen the ti a khian kan shiat tur chu thisen the ma khian thu oi na a ani ti kha thisen kha thu oi lo te tan the in le noin a ve lo ani kong kapon lama chuaka thisen hnoi na chunga lo thu oi lo te kha aveng him ve lo ani swal thoi na thisen kaltlanga hum him na chu thu oi te a chau a thok don ani chu kallen kut an mandan kha kan la sha emle beram no thisen chu cho tola an fartira kongka a hnoi turin chu thisen hnoi na chuan nim pakhat hosop anti chu thisen a nimin kongka bianga an the a an hnoi china an lo him ta ani chu thuthlung thara ve thung chuan Poland Krista chu kantan a in hlana kan kalhlen kut ni turin ati a thuthlung hloya kalhlena thisen an mang ang hian kan ti ve don ani thisen chu cho tola da in kan kong ka bianga te kan hnoi ve don ani thu oi na nen zo no omta chu Isua thisen chu engtin nge kan nei ta kang thu pon bung som pani manga kan soirwal kha in la sha em beram no thisen awang le an shet tir na thu awangin setana chu kan hne kan ti to kha beram no thisen Isua thisen kha cho tola da a kan kongka a hnoi aya kan ti tur chu kan shet tir na thu kan testimony kha ani Isua thisen kha cho tola kan da ve theisi lawa chumi aya chuan kan shet tir na thu kan testimony kha kan puang don ani chu testimony ti omzia chu Bible chang ani na ang taka shet tir na anga puan chwa kha ani a kan husop ang min veng him tu tur chu alo ni chu pathian thu shet tir na hi kan soi war tok zo kher lawang chang dang en le lok ila hebrai bung thum chang khat chu ti chuan u naw thiang hlim van ko na chang ve te u kan thurina tir ko le pui thiam lalber Krista Isua thu puan na chu ngai to ra u heta puan na confession ati hi ring tu te tan chuan kan ka manga pathian thu Bible ami ang cha puan chwa na ani a kan thien lung chung ril tak achanga pathian thu ani na ang anga puan chwa kha ani Isua hi athu kan puan na hatana kan pui thiam lalber ani a unaw te u athu kan puan lo chuan kan tan pui thiam lalber ani lawang athu kan puan chwa chawin kan ai o in pui thiam lalber na min tho sak don ani testimony kan ti emo confession po ti ila pathian thu tel lovin pathian chandamna kan chang thei chin lo ani Isuan ithu chuan thiam achanti rangchia ithu vek chuan thiam lo achantir bok don che sin ati kha ithu puan chwa khan ini na tur shil don ani chu zako pakhan lei hi longlian pui akal na tur thunun tu rather te takte angin ate khin kha ma se kha rather te takte khan kha longkal na tur kha athunun tat ang khan kan lei po hian kan kalkong tur min hroi chin ani thudik Isua thu pathian thu soin pathian lama kan chang theya thudik lo soin kan kong kan ti peng theibok longcho mun min hroi thleng theya longke chiat na min thlen theibok ani ring tu tam takhian kan lei hi kan wamang swan na sachin tak em Isuan aron hlen chwa sak tur cheu atana indu lo tur chu in lei mangin soisu mani po in soi chengai su pathian thil siam I soi chenga memle athil siam te kan ni theu si a Isua thisen manga kanin thoina chu athu kan pon chhoin ne na kan chang kan ti a kan pon tur pathian thu Bible thu chu kan shiat angai don ta ani chu Isua thisen the mandan che sari a kan ti to a Isua thisen chuan engna te nge min tho sak
soiho le don ila pakhat na tlan na min siam sak ani FSC bung khat chang saria athisen awangin ama a chuan kan tlan na kan nei ani akhongai nanga zia angzela kan bo chiat na tengai dam na chu Peter athon khat bung khat chang som pare le son pakwa in tha tu te pek chon in omdan eng khoni loi lo lak ata chu thil che thei tangkarwa le rangka chaka tlan in ne lawa beram no mel him lo le bol lo kai lo thisen anga Krista thisen lu chuan tlan in ni zok ti interesi a Isua kha mel him lo bol lo kai lo sual na nei lo ani a athisen lu chuan min tlan ani ti chuan sam za pasari chang nia khan lalpa mitlan te chuan chu tiang chu soiro se do tu kun ata atlan thu chu ti kan mu a do tu ati hi setana ani a lalpa mitlan kan ni chuan mintlan na thu kha setana ne nan kan ka in kan soya kan puang chuak tur ani chu chu kan thu shia tirna kan testimony kan confession ani kan shia tir lo ani chuan thisen kha cho tola ala om renga kongka bianga kan la the lo kan la tat lo ti na ani setana kut ata Isua Krista thisen manga tlan kan ni te hi kan ka in kan puang chuak don ani ti chuan setana ne in a omang Isua nen kanin ton ma khan setana kuta ka omtlat alom tuna chuan setana kut atangin Isua Krista thisena tlan kaloneta ani soirua lang ule ari in lo soive ula setana kut ata Isua Krista thisena tlan kani soile ang o setana kut ata Isua Krista thisena tlan kani pani na a chuan Isua Krista thisenin min tho sak pani na chu silfaina ani Johana thon khatbung khachang sari ama ero chu ama chu enga a om angin keini po enga om kan ni chuan kanin pol tlanga tin afapa Isua thisenin kan sol zong min ten fai sak thin ani enga kan om ring chuan kanin pol tlang ring dona enga om chuan ama kan pol ti na hani a ama pol lo kan ni chuan thima kan om alo ni don ani Isua thisen chuan enga om te chau atlen fai si chuan thima om te chuan atlen fai na han chang thei don lo ani athisen atlen fai kan du chuan enga kan oma ama nen kanin polangai ani chu ten fai to om lovin ten fai chunzum zel tur kan ne boka enga om chunzum zel angai ani chu thisen chuan kan solte min tlen fai sak chunzum zel don ani Davida Khan swalian tak uire na le twal thana a atluk awanga a inchirjia kha samsum nga pakhata khan kan mu a simin pathian za ngai na te hadil ani samsum nga pakhat chang sari husopin mitifaila ti chuan ka fayang misil faila ti chuan vur ain ka warang husop aron manga arilruwa kallen kuta anin hlan thiang limna kha a om ani nge yang husop in mintifaila ti chuan ka fayang min sil faila ti chuan vur ain ka warang Davida hian thil ati swal po in pantur dik ashele chin keni hian thil kan ti swalin pantur dik kan sheve emle mintifai thei tu ne na Davida ang hian in thoina kan hlan ve chinem thil ti swala mani in thiam lo na nei si mi sang tam tak asil fai thei tu pathian nen pan na chang she si lo kan vatam em ngai dam na le thamon na chang si lo in anthil ti swala wanga torna muna la omreng hi anvatam em tira u chung mi te tan chuan engkong nge kan ko muang Johana thon khat bung khat chang saria khan let le ila ti dan tur a om karing mani tan soi chuak thawang u he changin min ko muangin enga ka om chung chuan Isua thisen hian mintifai ani isoi rual le ang u enga ka om chung chuan Isua thisen hian mintifai ani pathumna a chuan Isua thisen hian thiam min chantir ani rombunga chang ko ha chuti chuan athisena thiam chantira kan om to nu hian ama awangin pathian thin urna lak ata chu chandamin kan om nge yang
he chang hian Isua thisenin thiam min chantira pathian thin urna tong lo turin min chandam ta ti chiang takin min hril a kota kalin thingei tura ichung thu rel thei turin thil ti swal ta la inun chu engtinge a omang abei dong via wang ama iro chu chuti lai tak chuan kot chuan I thiam lo na reng mulo ta se thiam chantirin an chwa dai angche Isua thisena thiam kan channa a chuan a thisen azara thiam chang felangai kan lo ni ta a swal ngai reng lo anga ngai kan lo ni ta ani Isua felna kan jom pui to si a Isua chu aswal ve ngai lova a bo che ve ngai lova Isaya chuan kan felna chu pon chenang khai ang lek ani hati a kan felna berpo chu ti ani chuan vanram min kaitir theidon si lo ani Isua thisen awangin setan chuan thiam lo min chantir na tur anei ta lo ani Isaya bung somruk pakhat chang som lalpa a chuan nasa takin kahlim anga kanun na hi kapathiana chuan lom takin na omang mau nei tu chu pangpar chishuya a inche chin angle mau chu a inche na te a inche chin ang hian ani chuan chandam na silfen te mi bela felna korfualin mi tuam ta si a Isuan kantana a in hlanna awanga chandam na le felna kan lo nei tak awanga lalpa afakna le ahlimzia tarlan na chang ani a chandam na silfen min bela felna korfual min haktir awangin setana chuan thiam lo min chantir to lowang I hun kal to a thil iti swal ve na sat kha o ti in thiam lo chan na rel ru min ron putir mai thei setan iti dik alom ma se kha hun kha chu akal liam to a tu na chuan Isua thisen awangin felna korfual Isua min haktir to ti in setana chu kan hnot bo thei to ani rombunga chang kwa kha ma ni chheutan lo soi le ila ari in soi hole ang ule Isua Krista thisen awangin thiam chantir kanita soi le ang Isua Krista thisen awangin thiam chantir kanita lalpa kan lo me palina a chuan Isua thisen chuan min ti thiang lim ani Hebrai bung som pathum chang som pania chuti chuan Isua poin ama thisen ngeya mi te chu ati thiang lim theina turin kulkong khar pon lama chuan alo tuar ta a Isuan athisena minti thiang lim na hi kong ni in asoi theya swal tin reng atangin minti faya minti thiang lima ti chuan pathian thiang lim na jom pui turin ti thiang lim kan lo ni a Hebrai bung som pani chang soma khan lo en le lokang anni chuan ni re lo te tha anti ang zelin min thunun ngei tak a ani ero chuan athiang lim na chu kan chan ve the nan kan that na turin min thunun zok thin ani ti sa a min shing tu kan pa te chuan kan swal changin min shem ve thina ma se kan dam chung chuan min shem lo ni re lo te min shem thina ma se pathian in min thunun dan ero chu adang thung ani ero chuan athiang lim na chu kan chan ve the nan ati ang khian kan thiang limna nilovin ama thiang limna chantir ve min du awangin kan thatna turin min thunun zok thinani ti kan chang chhiar ta khan min hril chiang hle ani chu thiang limna chu athisen awangin kan chang ani kha Isua Krista thisen awangin swalata ti shanin ama thiang limna tompui tura ti thiang lim kan lawni ta ani chu soi ho le ang ule hetia kan ka manga kan soi ho hi thisen husop manga kan the ang kha ani a soi ho le ang o Isua Krista thisen awangin swal ata tishangin ama thiang lim na tompui tura ti thiang lim kani soi le ang o Isua Krista thisen awangin swal ata tishangin ama thiang lim na tompui tura ti thiang lim kani lalpa kan lo me pangana a chuan Isua thisen chuan nunna min pe ani Leviticus bung som pasari chang som pakhat ti sanun na chu thisena chuan a omsi a in nunna atana in remna siamna tura mai cham chunga ka pek cheu ani nunna atana in remna siamna chu thisen nge chu ani si a pathian nunna chu Isua thisena chuan a oma pathian nunna engkim siam tu nunna chu athil siam te aya ro pui dai
siam tu nun na chu van boruak le khovel zong hi ama kut pha ang lek ani a chung zong siam tu nun na chu Isua thisena chuan a ani mishing ril ru hian ashathiam phak lo zok ani Isua thisen farkhat po hi eng anga thilti thei tur nge kan chui phak lol lo ani tira u setana lal ram le athil ti theina zong ai po hian Isua thisen farkhat chau po hian thil ati theizok ani achan chu siam tu chatwan pathian te rual lawa ro pui nun na chu Isua thisena chuan a si a engkim siam ma a nun na kha Isua thisena hian a ani avaro pui em tira u chu miril ru a da chung chuan Johana bungruk chang somnga pathum atanga somnga pasari kha chiarang ule tin Isua na hna ti tak mevin kashil acheu mishing fapa ti sa in eya athisen in boklo chuan nangma ni in nunna nei hek lo cheu tupo kati sa eya kathisen in chuan chatua na nunna anei to tin nikin niya chuan ani chu ka kai thowang kati sa hi chotak ani a kathisen hi in tur tak ani si a tupo kati sa aya kathisen in chu keima a reng chin keipo ama a ka reng chin pa nung chuan mitira pa zara nung kani ang bokin tupo mi e chu keima zara ani po anungang Isua hian athil soi tur warna hatan ti tak mevin ti hi amang thina he chang a hian ti tak mevin ti hi voi ni lai amanga angai poimo top khok ani ti alang ani sangkhajakwa somli paruka arab rama rong kan bol lai khan anma ni arab chung chuan lalpa zanria sacrament kan nei hian ho u Isua thisen hi in ang u ante chin ani anjong mandana chuan achiang berin kashia lalpa zanre sacrament a hian ataksa kan eya athisen kan in ani antechina anpomdana frank khop mai ama shedring nan kan changchina kalaudu khoplo deu chin ke chuan Isua nge in tupo katisa eya kathisen in chuan chatuan nunna annei to ati kha ataksa e tu le athisen in tu te kan lo ni chu Isua rinna awanga changtur kan ni a ama ring chunga kan ti chuan ama soi ang hi kan ni na dik tak chu ani korin thon khatbung som chang som paruk mal som na no mal kan som sakthin hi Krista thisen trom puina ani lovem ni chang kan pehel chin hi Krista taksa trom puina ani lovem ni bungsom pakhat chang som ni pathum atangin lo en le ila ka thushil chon cheu kha pathian nen ata ka mu asin khatia lalpa Isua chuan mantira a omzana chang alaka lom thu asoi zo a phela hei hi ka taksa in aya pek tura chu ani mishiat ringnan hei hi te thin ro u chu tiang boka zanria ezo ano po chu alaka he no hi ka thisena thuthlung thar chu ani in apiang in mishiat ringnan hei hi te thin ro u ati kha chu chang chu in eya no chu in apiang in alo kal le ma lo zong lalpa thi na chu in entir chin ani si a min enton ro u ka ti kher lova ma se ke ma a chuan lalpa nun na hi ka thlak lel e ma wangin azing thei angbera sacrament hi chan ka du thin ani pathian nun na ka trompui ani te hi ni tin ti chan ka du thina ka trompui rengbok thin ani kumsom sari pakhat kani to a Isua taksa le athisen awang lo chuan he hun hi ka thleng lo ani ti hi ka she chiang em ani katan chuan kalphung emo thurin emo ani mai lova atakin ka changthin ani Christian za a pakhat ayatlem anni na mun Jerusalema kan rongbol na chuan Isua thi na le tho le na hi ni tin pon chwa angai thin ani Isua thi na mun nge ya hian alo kal le thlengin a thi na hi kan entira kan puang tur ani kan hun kal to chu cross ani a kan hun lo tur chu alo kal le na chau hi ani sacrament kan chan apiangin alo kal le ma lo chu a thi na hi kan puang ani
soirol tur kan nei le ta o lalpa isu I thisen kan chan hian pathian nun na chu kan lo nei ta ani iti ang u soirol le ang o lalpa isu I thisen kan chan hian pathian nun na chu kan lo nei ta ani lalpa kan lo me lalpa tharau chuan lo khat cheu ro se I thin lung I ril ru I taksa zong kha tharau thiang hlimin lo khat vek chero se paruk na a chuan Isua thisen chuan wana min soisak ani Hebrai bung som pani chang somni pani atanga somni pali Zion tlang te pathian nung khwa van Jerusalem te chiar sen lo ho van tir ko in khom pui te fatir wana ming chuang ko shan ho nen te pathian mi zong ngai to tu nen te mi fel ti that fam kim ho tharau nen te Isua thuthlung thar palai nen te thisen the abela thisen aya thu chazok soi tu nen te thleng in ni zok thleng in ni zok ti khi lo chin chia ila present tense ani thleng to thleng tur ani lova thleng mek ani khoya mo kan thlen pakhat na zai on tlang pani na pathian nung khwa van Jerusalem khi pathum na van tir ko chiar sen lo om na mun palina fatir wana ming chuang ko shan ho piang thar wana ming zia kho soina ani pangana pathian mi zong ngai to tu parukna mi fel ti that fam kim ho tharau thuthlung hluya mi thiang hlim ho kha anni in arin om pasari na Isua thuthlung thar palai he Isua awang chia hian kan thleng ve theita ani pariat na hato bera chuan abela thisen aya thu chazok soi tu nen te ati a chu Isua thisen kha ani Isua thisen chuan abela thisen aya na sa acha in pa hne na min soi sakta ani chu abela thisen chuan ama tan chau asoya Isua thisen ero chuan ama tan nilovin ke ni mishing te tan min soi sak zoka abela thisen chu leya atla a Isua thisen ero chu mun thiang hlima athleng ani abela thisen chuan phuba la turin pathian a awa Isua thisen ero chuan ngai dam na kan chan theinan za ngai na delin pa a awani avaro puitak em ti ro u tunge Isua thisen thiltihtheihna chu hnol ngamang I kan chaklo chang te tungtrai tur po nei lo khopa kan ro huna te thok po la thei to lo tur khopa thinlung nuala kan om chang te hian Isua thisen chuan pathian omna mun wana amin soi saka za ngai na kan chan the nan min soi sak ring ani engtik lai po in lalpa ka tong trai thelo chang po in Isua thisen chuan wana min lo dil sak ringa kalome lalpa ti in tong trai ang u Hebrai bung som chang som pakwa changa som ni pali chu ti chuan u naw te u kong min ruat sak kong thar le nunga chuan puan zar chu ataksa ti na ani kaltlangin Isua thisen awang chuan mun thiang hlima lu kan huam awang le pathian chung te chunga pui thiam ro pui tak kan nei awangin kan thin lunga chia le thashiat na thalo chu the fai saka oma kan taksa po tui fima buala omin rin na fam kim neya thin lung tak zet pu in inayang u kan bei sei thurin hi nging lovin ipom tlatang u thu diam tu chu arin omsi a Isua thisen awangin mun thiang lima lu theina kan nei ani lalpa ifapa Isua thisen awangin I om na mun ilal thuthleng thlen ve theina kan nei ani kan lo me iming ro pui chu fakin omro se